Li os, yus yeej, yus saib yus lawv tsis qhuas yus los yus tias kuv yeej zoo txaus thiab na, no qhov yus ruaj ntseg no na. Yus yeej zoo txaus, thaum twg thaum qhov no mas yus yeej paub yus lawm, yus yeej lees paub yus lawm, yus tias kuv yog kuv na. Luag mas xyuam xim xwb. Mus kev xyuam xim xwb, mus kev zoo zoo. Noj mov los muab hluas nkauj hluas nraug nyob qhov ntawd los mas yus xyuam xim noj. Luag mas nws yeej xyuam xim luag zoo zoo xwb, hais lus mas hais kom meej meej xwb os, nws tsis lam hais zoo li koj nyob tom koj niam koj txiv hais. Qhov yus ruaj ntseg no yus lees paub yus na, yus yog yus na. Yus yog yus na. Ua li kuv pheej cov hais rau peb cov phab pem cov nyuag hluas, yog khau no yus qev tij laug li mus tham hluas nkauj xwb no los yus ncaj ncees tej no peb tej niag khau dog dig tib si os. Peb cov niam poj niam peb cov hluas nkauj ntau zog koj twb tsis muaj, mus loj niag viv ncaus niam laus li xwb los yus tias dog dig xwb. Rau qhov yus ntshaw lub neej ruaj ntseg ua kom lwm tus pom yus, ua kom lwm tus qhuas yus, ua kom lwm tus lees paub tias kuv muaj qab hau. Peb muaj ib niam ntxawm mas thaum hluas nkauj mas txawm txeeb li lub plaub hau mas txawm txeeb cuag dej txawv txag mas zoo nkauj tiag tiag. Xyuam xim mas khov kho thaum twg xyuam xim khov kho luag mas dob hi xwb tsis thooj li nej cov no luag ha. Peb niag kwv mus nthos tau hlo los ces ua txhooj ua kos tag peb hnub peb lub hlis tom qab xwb ces plaub hau ces cuag zis dav xwb. Tsis siv cov zus tom kib tom khw ho siv cov zus uas niam thiab txiv muab nws los tsib tug no xwb tsis tau. Rau qhov cov zus tom kib tom khw mas 20-30 tus ua ke ti ti ces ntxim txawm. Hab khaub ncaws mas tiab mas xiav xiv mas daim tom no hauv ntej zis tom sab xis ces daim tom pob tw ces zis sab laug lawm. Cov tsis muaj daim tsiaj hnav li. Thiaj hais rau txiv niag kwv tias, ntxhee no yeej yog koj lub pov haum los. Li ntawd tab sis mas rau qhov lees paub no muaj teeb meem rau peb cov khub txij nkawm na, tom peb sib ceg ua luaj ua txhais ua hmo mas qhov teeb meem li no mus rau zoo mas. Peb cov txiv neej ib txhia mas ua ntxawm ntxawm heev li os, ib txhia mas lam ua lam yuav li. Poj niam los yeej zoo li ntawd. Koj mus saib txhuv zaub npuas xwb nej sib ceg xwb, zaub npuas na, txhuv zaub npuas pub npuas na. Txiv neej tias tsis muaj sij hawm ces lam ntaus no, poj niam li cas nquas daim cov npuas daim cov dab tuag los no. Poj niam ntaus zaub npuas mas koj hmoov tas los yus peb rov qab ntaus tom txiv. Suav teb mas sib ceg, cov khub txij nkawm sib ceg tej no ua hnub ua hmo li os. Xib fwb wb mas kuv pheej txhawj thaum wb mus ua teb ua qoob ua loo ua teb li nej na, wb mas kuv mas pheej txhawj li no. Txog caij luaj teb mas yus txhawj ib zaug, txog caij mus xu teb txhawj ib zaug, txog caij sau nplej mus sau nplej los txhawj ib zaug, rau qhov yuav tias tsis los nag, tias los, tsis sau tub tag lawm ho, tsis los na, tam los tiag pw, tag tiag lawm. Ne kuv twb hais tias vov tsis vov ne kuv tas ces koj hais cas. Txog caij mus luaj teb mas sib ceg muaj sib ceg txog mam tau nyuag daim ua dog ua dig los mus tsaug nplej. Thaum niam xib fwb wb mas yeej sib ceg cov no mus txaus. Kuv ntseeg tias peb cov neeg no yeej zoo li ntawd. Wb mus xu teb mas xu teb mas, rau qhov peb yog txiv neej no feem coob yeej tsis yog qhov niam ruaj ntseg los yog qhov niam ua zoo zoo no na. Ntiv tsuas yog cov ntiv ntiv tag xwb ces peb txuas tau peb poj niam tub, lawv cov kua maj hu li ces sib ceg no los. Yog li ntawd thiab, yog hais tias, hais tias mas yeej yog li ntawd rau qhov no yog qhov yus ruaj ntseg. Peb nyias muaj nyias qhov teeb meem no mas tsis sib dhos li na, koj tsis dhos kuv, kuv tsis dhos koj li. Los twb xav tias mas tau kev dim pa los lig luaj li. Ntau zaug peb txawm ua txij li ntawd peb pab tsis tau koj, koj kuv ntag, peb tsis sib dhos tsis sib tham saib tias yus muab saib saib no thaum yus chim los zoo li yus tseem ceeb ho yus chim no yus zoo li yus qhov kuv qhov kuv tseem ceeb, koj chim koj kuv chim koj. Kuv saib kuv tau ib zaug tus neb kub txij nkawm sib chim koj mus muab xav thiab. Kuv saib saib poj niam ntawd chim pom tias no tuaj txiv pom tias qab ntug kawg, saib na yus chim yog pw. Yus qab tis saib saib, yog yus chim no kuj yog thiab. Yus chim koj chim koj. Twb yog cov nyuam no ces muam mam muab cov nyuam no xa xob xub loo xwb. Saib thaum koj cov muab cov nyuam xa xob tau no. Rau qhov yus saib yus tseem ceeb li qhov yus liab liab no na yom. Yus saib yus tseem ceeb, poj niam los saib poj niam qhov yus tseem ceeb chim los yog, yus cov txiv neej peb yus chim no los yog thiab, yus koj chim koj kuv chim kuv, nws chim nws. Peb cov no kuv leej twg chim tias chim tsis yog kev cai li thiab, leej twg txhais tes xwb chim tsis yog kev cai li. Peb tom qab chim puab li yog kev cai pob. Qhov yus liab liab no yog qhov yus saib yus tseem ceeb na. Mas kuv chim li no mas kuv xav kom kuv tus poj niam paub tias kuv chim yog. Kuv chim li no mas kuv xav kom kuv tus txiv paub tias kuv chim yog. Koj chim tsis paub na, koj paub tias kuv chim yog. Ces kawg kev xwb, Tseeb tseeb yus muab saib saib na, txawm tseeb tiag las nws yog nws tsev, yus mus thab nws tiag ne. No ces qhov no yog qhov tseem ceeb nim no peb cov no puas muaj tias kuv mas tsis tseem ceeb li, leej twg txi mus ncaj txi nkhaus mus nkhaus, leej txi dab tsi ua tsis txog tiam sis peb cov no na tsis muaj li, yus tseem ceeb na. Ua li kuv thiaj niam xib fwb, kuv yog tib neeg na, kuv tsis yog Maiv Moob na. Tus kuv tsis ua tsis txhaum tau tias kuv tsis paub, paub kawg tiam sis mas lub hlwb tsis tau txog qhov ntawd na. Koj mus ua lub hlwb lam ua ntawd tsis tau na, kuv tsis yog Maiv na. Kuv yog tib neeg txawj xav, mus siab ntsws txawj xav na. Kuv tsis yog qhev a. Ntawd yog peb ua teeb meem, peb txoj kev zuaj txwj nkawd pab tsis tau coj mus ua Vajtswv hauj lwm li ntawd. Nws kuv twb qhia rau sawv daws lawm tias yog peb cov khub txwj nkawm no yog raug txib mas peb ua hauj lwm mas qaib npua yeej poob plig tag puas tsav puas yam mas tshwj xeeb peb yog txiv neej yog raug ua hauj lwm raug txib mas yeej los kaub tes diav yeej yog nto nrim phau li 98 zaug twb mus tsis txog tsev. Tus tias nej saib puas yog li ntawd thiab? Peb yog txiv neej no yog raug poj niam txib na, tsis tsis txaus lub taw nqa mus pub npua. Mas peb yog txiv neej no mas ua hauj lwm mas yeej txhob txav ze os. Tias mas puas yog li ntawd na? Peb yog txiv neej puas yog ib txhia puas yog li ntawd thiab? Yog tiag. Tab sis yog koj ua hauj lwm tsis raug txib na, koj ua ntawm zoo siab mas yus yeej, yus cheb tsiv mas yeej xu kauj txuj tsev mas mam cheb. Pub npua tej los yus na na, maj mam ua li os. Tab sis koj raug txib nej saib zoo zoo, nej cov nej poj niam kawm zoo zoo qhov no thaij zoo zoo qhov no mus saib thaum twg koj txib nws saib mas. Mus kev txawv ua hauj lwm txawv li thaum ntawd cov me nyuam tam kev mog, tub rog deb tuaj lawm. Tiag rau qhov tau vim li cas thiaj npau taws luaj, rau qhov Vajtswv tsim peb muaj tseem ceeb na. Kuv muaj siab muaj ntsws txawj xav na, koj muab kuv lem rau ub rau no xwb kuv ua tau. Yog li ntawd Vajtswv kom peb sib hlub xwb. Ib qhov loj qhov me ces Vajtswv nrog tib neeg peb yam no sib luag muaj li loj tshaj los sis me tshaj. Ntau zaug peb txoj kev ua txij ua nkawm, qhov no ces sib luag lawm. Wb khub txij nkawm mas to taub zoo tshaj lawm, yeej yog nkag siab zoo zoo li txog tiam sis leej twg khub tes nkag siab zoo zoo lawm. Nws los to taub kuv, kuv los to taub nws, muaj ntawm khub txij nkawm li ntawd txog tiam sis cov no tsis yog txij nkawm los? Koj saib tam sim no yus yeej paub tias muaj teeb meem las. Yog koj txav ces poj niam kuj saib yus, saib mus los yog yus txav ces txiv neej kuj saib yus.